Buenos días, nosotros somos el grupo de auscultación conformado por Brian Mateos y mi persona María Paula Lugo. Para poderles explicar lo que es la auscultación cardíaca y pulmonar, primero debemos definir qué es la auscultación, que es básicamente un procedimiento clínico que permite, a través de la exploración física, poder escuchar los sonidos de forma directa o por medio de un instrumento como lo es el fonendoscopio, el área torácica o del abdomen del paciente para poder valorar los sonidos, bien sean normales o patológicos, en los órganos. La forma de auscultación mediante fonendoscopio indirecta o mediata es la universalmente utilizada, que consiste en aplicar la membrana del fonendoscopio sobre el área torácica o del abdomen del paciente para poder evaluar 5 características de los sonidos, que son la frecuencia, la intensidad, duración, cantidad y calidad. Vamos a hablar de la auscultación cardíaca. Como podemos ver en la imagen de la izquierda, así está nuestro corazón. En la de la derecha vamos a hablar de la auscultación cardíaca, que está el aórtico, el pulmonar, el aórtico accesorio, el tricuspidio y el mitral. Vamos a hablar de cada uno de los focos. El foco aórtico se encuentra en el segundo espacio intercostal derecho en el borde esternal derecho. Ahora vamos a hablar del foco pulmonar. Se encuentra en el segundo espacio intercostal izquierdo en el borde esternal izquierdo. Ahora vamos a hablar del foco aórtico accesorio, que es en el tercer espacio intercostal con el borde esternal izquierdo. El foco tricuspidio se encuentra en el cuarto espacio intercostal con el borde esternal inferior izquierdo. Y por último, el foco mitral, que es el quinto espacio intercostal con línea medio clavicular izquierda. Pero hay otros focos, como el mesocardio, que están entre los espacios intercostales tercero y cuarto. Y acá se puede auscultar el septum y el tracto de la salida ventricular. Y ahora el aorta descendente, que se encuentra en la pared posterior de la tercera y 12ª vértebra dorsal. Vamos a hablar de los ruidos cardíacos R1 y R2, que son los normales. El R1 es el cierre de las válvulas aurioventriculares, es decir, la mitralidad tricuspidia. Pasa después de la fase del llenado ventricular y este da comienzo a sístole. A continuación vamos a escuchar. Como pudieron escuchar, hay dos ritmos. El R1 es el primero. El siguiente ritmo es el R2, que este se produce al cierre de las válvulas sigmoideas, es decir, la pulmonar y la aórtica. Este pasa después de la fase de eyección. El R2 tiene dos ruidos, que es el cierre de la aórtica y la pulmonar. Acá puede ser o solo un ruido o dos ruidos. Al ser dos ruidos es al inspirar, ya que el tórax genera una presión negativa, haciendo que la válvula pulmonar se demore un poco más en abrir. Esto se llama el desdoblamiento fisiológico del segundo ruido. Este ruido da el final de la sístole y el inicio de la diástole. A continuación lo vamos a escuchar. Ahora vamos a hablar del R3 y R4. Estos dos ruidos siempre se producen en la diástole. La R3, como se produce al comienzo de la diástole, tiene un nombre que es el protodiastólico. Sucede en la fase de llenado rápido del ventrículo. Este ruido solo es fisiológico en los niños y en las embarazadas, ya que se aumenta el gasto cardíaco. Cuando una persona lo tiene, puede inferir que es una insuficiencia valvular o una miocardiopatía dilatada, ya que este recibe más de lo normal, sangre más de lo normal. A continuación lo podemos escuchar. El R4 también siempre es patológico, no hay excepciones. Ocurre al final de la diástole, por eso recibe un nombre llamado telediastólico. Sucede en la fase del llenado activo del ventrículo y este suena ya que el
ventrículo está muy rígido y al llegar la sangre no tiene un grado de distendibilidad. Esto puede producirse por una hipertensión arterial crónica, estenosis de la válvula y miocardiopatía hipertrófica. A continuación los vamos a escuchar. Ahora les vamos a hablar acerca de la auscultación pulmonar. Esta es la última fase de la exploración física del tórax. Anteriormente se tuvo que haber realizado la inspección, palpación, percusión y finalmente la auscultación, que tiene como finalidad conocer el estado del parénquima pulmonar y de las pleuras. Los ruidos se auscultan en las superficies anterior, lateral y posterior del tórax. Se realiza con el instrumento que va a ser el fonendoscopio biauricular, mientras el paciente respira en forma lenta y profunda con la boca abierta. Finalmente, hay que apoyar firmemente la membrana del fonendoscopio sobre el tórax desnudo para poder realizar una correcta auscultación. Lo más importante a la hora de analizar cada uno de los focos es hacerlo de forma sistemática y comparativa, es decir, si yo comienzo auscultando el foco número 1, hacerlo posteriormente con el contralateral, y cada vez que lo haga debo comparar cómo se escucha el sonido tanto del lado derecho como del lado izquierdo en el mismo nivel. Lo mismo ocurre tanto para la región anterior, posterior como lateral. A continuación les mostraremos muy rápidamente cómo sería la técnica para auscultación pulmonar. Siempre debemos seguir un orden si comenzamos del lado derecho, seguir con el izquierdo, comparar los sonidos e ir descendiendo, y así sucesivamente. En cuanto a los hallazgos normales, vamos a encontrar 3 tipos de sonidos: el soplo o respiración laringotraqueal, el murmullo vesicular y la respiración broncovesicular. El primer sonido también es conocido como respiración brónquica o soplo glótico. Es producido por las turbulencias generadas por el pasaje del aire a través de la vía aérea alta. Podemos localizarla en la región anterior del cuello o a nivel de la tráquea. El segundo sonido es el murmullo vesicular, que es el resultado de las sumas de los ruidos elementales producidos por el aire al ser aspirado por millones de alvéolos. Es suave y de tonalidad baja. Podemos localizarlo en la cara anterior, a nivel de los 2 primeros espacios intercostales, en las regiones axilares y en las infraescapulares. El tercer sonido es la respiración broncovesicular. Representa la superposición en determinadas regiones de lo que sería el soplo número 1 y el número 2 anteriormente mencionados. Los puedo ubicar en la región infraescapular derecha, sobre el manubrio esternal y las articulaciones esternoclaviculares, y también en la región interescapular, en especial del lado derecho. Ahora vamos a escuchar cada uno de los sonidos normalmente encontrados como hallazgos de la auscultación pulmonar. En cuanto a las calidades del murmullo vesicular, vamos a tener en cuenta 5 aspectos: la intensidad, el timbre, el tono, ritmo y simetría. En cuanto a la intensidad, va a depender de la velocidad con que circula el aire y a su vez de la mayor o menor amplitud de los movimientos respiratorios. Esta se encuentra aumentada dentro de la normalidad en los niños a causa del menor grosor de la pared torácica y la mayor elasticidad del parénquima pulmonar. El timbre normalmente es de sonido dulce, blando musical y muy suave. El tono, el ruido inspiratorio siempre va a ser más alto que el expiratorio. En cuanto al ritmo, la inspiración es audible en todo momento, mientras que el sonido durante la expiración solamente en su comienzo. Por lo tanto, hay un silencio entre el final de la expiración y el comienzo del murmullo vesicular que le sigue. Y la simetría hace referencia a que se debe presentar en iguales características acústicas, bien sea fuerza y timbre, en las partes simétricas de los pulmones. Vamos a reproducir el sonido de lo que sería un murmullo vesicular, donde es muy evidente el ritmo. Vamos a ver que todo el momento de la inspiración va a ser audible y cuando llega el momento de la expiración se escucha la primera parte y después deja de sonar, una pausa larga y vuelve nuevamente el murmullo vesicular. Eso fue todo por la auscultación cardíaca y pulmonar.
esa fue la bibliografía que utilizamos para realizar nuestra presentación. Esperamos que les haya gustado.